Сәлем достар, һеҙгә беҙҙең тарихты һөйләп китергә булдым, нисек Төркиягә барып еттек, нисек Төркиялә эшләнек һәм гомумән был тарих беҙҙең нисек башланып китте. 20 ғинуар, 19 ғинуар шул Өфөлә митинг булды бит инде, һәм 20 ғинуар минең өйгә киләсәктәрен белгәс, өйҙән сығып китергә булдым. Бер рюкзак кына нәмәләремде йыйҙым да, самый необходимый мин үҙемсә уйлағайным, урманда ҡасып йөрөмөн дип. Мин үҙем Бөрйән районында тыуып үҫкәнмен, и бәләкәй саҡтан урман эсендә йөрөп, әсәйемде урманға алып йөрөтөған. Ғөмүмән әйткәндә, выживать умею урманда. И шуға ҡыш булһа ла, анда газовый баллон һалып алдым, бысаҡ һалып алдым, электрошокер тигән фонарик бар ине шуларҙы. Шунан маҡ нәмәләр һалып алып, сығып киттем өйҙән. И йәнәһе лә урманда ҡасып йөрөйөм инде. Шуға миңә бер дуҫым егет совет бирҙе, һин лучше илдең сиген сыҡ, Рәсәйҙән сығып ҡасып өлгөр, сөнки урманда һин бары олаҡ ҡасып йөрөй алмайың, бары һине табасаҡтар, тотасаҡтар, шуға күрә ил сиген сығып ҡал тине. Һәм икенсе дуҫым совет бирҙе, лучше Казахстан яғына сығырға, берәй неприметный КПП аша. Һәм өсөнсө дуҫым, таныш егет инде, алып китте мине Казахстан яғына. Исемдәрен һөйләмәйем, үҙегеҙ аңлап торағыҙҙыр. Вот, Казахстан яғына Оренбургта бер төпкөл ауылға бардык, унда КПП бар. Өфөнән нисә сәғәт, 15 сәғәт тирәһе бардык бит инде. Һәм КПП-ға барып еткәс, сәстәрем ағарып бөттө, сөнки белмәйем бит инде, бәлки мине розыска биргәндәрҙер. Розыска бирһәләр, уже какой-то флажоктар торалыр миндә сығармаҫҡа тигән. Юҡ, нормально сығарҙылар. Һәм белеүгеҙсә, унда мына ил сигендә 2 КПП, береһе беҙҙең илдеке, икенсеһе Казахстандыҡы инде. Беҙҙең илдең КПП-на үттем дә, ҡаҙаҡтар яғына барғас, паспортымды күрһәткәйнем бит, улар минең паспортта яҙылған бит инде, Өфө, Башҡортостан тип. Былар ҡарайҙылар паспортҡа, а чего у вас там бунт, да, бунт произошел, да, ты ведь не этим, да, ты ведь. Вот вы, башкиры, молодцы, ты ведь не был ҡаҙаҡтар, поддерживаем вас, тиҙәр. Шан, вы меня паспорт ҡарайҙы, мне ҡарайҙы, а я тебя где-то видел, ты не участвовал в этом бунте, ты не тот артист, который вот в водолазке видео записывал, ты ведь инде таныны. Шунан әйтәм, эйе, тинем дә. Былар ул ваҡытта мин килгәндә төн ине, һыуыҡ ине, минус 25 тирәһе. До ближайшего населенного пункта 30 километр. Һәм был ҡаҙаҡтар миңә саҡырҙы, такси килде, таксиға ултырғайным, таксист тоже таныны, һәм ул таксист алып ҡайтып өйөнә сәй сереп, ашатып, күстәнәстәр биреп, мине гостиницаға урынлаштырҙы. Ул өйөндә ҡалды ине, мен ҡалмайым, гостиницаға урынлашам тип уңайһыҙланып. Шунан был мине гостиницаға алып барып, урынлашып. Вот. Достар, ҡарағыҙ, мин Казахстанда, бында мына шул хәттем ҡунаҡсыл халыҡ булып сыҡты. Мине КПП-ла прям мине танынылар, үткәрҙеләр, такси саҡырттылар, ярҙам иттеләр. Мына таксист ағай килеп, ярҙам итеп йөрөп, миңә өйөнә инеп күстәнәс биреп сығарҙы. Шул хәтлем магазиндарға алып йөрөп, гостиницаға урынлаштырҙы. Мына ул шулай бер кешенән уже миңә ассоциация, то что ҡаҙаҡ халҡы ҡунаҡсыл, и прям вот мына шул хәттем күңелем иреп китте. Сәйетғәли ағай, ҡаҙаҡтар мощь. Был Сәйетғәли ағай миңә икмәк биреп, бына был курдюк тине шикелле, курдюк биреп, өйөнә алып ҡайтып, мине өйөнән минең рубльдәрҙе әҙерәк бар ине, теңгәгә алмаштырып, прям шу вот ашарға биреп, хотя менің әҙерәк аҡсам бар, ул ашарҙыҡ, гостиница снимать итеп бар, кәрәкмәй тиһәм дә шулай итеп, вообще мына, и ул мине күрҙем ти, короче, мине КПП-ла тоже узнали, беләләр, что происходит Башҡортостанда, и был таксист ағай тоже ҡараным ти, короче, узнал, короче. И вот мен вообще в шоке, то, что ҡаҙаҡтар шулай гостеприимный икән. Ҡаҙаҡтар вообще. Йоҡларға яттым. Һәм икенсе көнө торһам, икенсе көнө уяндым, ишек шаҡыйҙар инде. Ишек шаҡыйҙар, шан за вами пришли, тиҙәр. Минең ҡотом китте бит инде, как это за мной пришли.
Һәм сыҡһам теге был таксист ағай тора, был минең арттан кире килгән, алып ҡайтып, өйөнә сәй эсереп ашатып, мине Аҡтүбәгә машина табып, Аҡтүбәгә мине оҙатып ебәрҙе. Мына шулай мин беренсе күргән ҡаҙаҡтар миңә шундай мына казахский ҡаҙаҡтарҙың гостеприимствоһын күрһәттеләр һәм минең ғөмүмән шундай впечатление ҡалды инде ҡаҙаҡтар тураһында. Һәм Аҡтүбәлә бардым тоже бер дус егеттең танышына. Ул егет башҡорт ине, тоже поддерживать итте, иттереп, аҡса яғы менән дә һәм үҙенең ҡаҙаҡ дуҫтары менән таныштырҙы. И мин бына шул хәтлем иҫем китте, был ҡаҙаҡ дуҫтары беҙ башҡорттар, беҙ һеҙҙе поддерживаем тип, вот һине ошо юлыңда хотим поддержать тип, миңә самолетҡа Төркиәгә билет алдылар ҡаҙаҡтар. Был беҙҙең башҡорт егете лә тоже финансовый ярҙам итте инде. Бына шулай юлдар алдымда асылып торҙо һәм юлдар асыла икән, тимәк бушҡа түгел тип уйлайым. Артабан юлымды дауам иттем инде. Барып иттем Төркиәгә. Бына шундай ауыр ваҡыттарҙа кемдең кем икәне күренә дуҫтар. Минең күп яҡын тип күргән дуҫтарым, таныштарым Башҡортостандағы ҡурҡып миңә связға ла сыҡмаған кешеләр булды, хәлемде лә белешмәгән. Ну, ладно, мин аларҙы осуждать итмәйем, но ошо ваҡытта мин үҙемә яңы дуҫтар обрел. Сәпси мына таныш булмаған беҙҙең башҡорттар миңә сығып поддержать иттеләр. Мына шайтып Төркиәгә килеп еткәндә, мин иң беренсе Стамбулда идем. Стамбулда бер шул башҡорт ағай, унда 2 көн ҡундым. Һәм бардым Алания яғына. Алания яғында тоже бер үҙебеҙҙең башҡорт ағай ғаиләһе менән йәшәй. И алар мине приютили. Аларҙа мин 1 ай йәшәнем. Ғаиләм Рәсәйҙә ине, хәтерләүегеҙсә. Ошо ауыр ваҡытта, теге миңә өйҙән сығып ҡасырға тура килгәндә, мин ғаиләмде туғандарға ебәреп торғайным бит инде. Һәм әлеге лә баяғы ғаиләм менән бергә сығып китеү мөмкинселеге юҡ ине, сөнки баланың паспорты юҡ ине, загрант паспорты беренсенән. Икенсенән, әлеге лә баяғы миңә тоже бер дуҫ егет шундай совет бирҙе инде. Иң беренсе, в падающем самолете всегда маску одевает сначала на себя, потом на ребенка. Шуның кеүек, әле үҙең сығып ҡотол, ғаиләңә бер кем дә теймәй, ҡурҡма, ғаиләңде һуңынан яйлап сығарып алаһың тине. Шуға күрә мин үҙем беренсе сығып ҡасҡайным бит инде. Һәм мына шул Төркиәлә 1 ай йәшәгән арала мин нисек ғаиләмде сығарыуҙы уйлай баштаным. Тиҙ генә Әминәгә паспорт эшләттек. Паспорт эшләтеү тиҙ түгел инде, әлбиттә. Шул паспорт әҙер булғанын көттөк тә, паспорт әҙер булғас, Казан яғына сығарып ғаиләне, Казандан самолет менән Төркиәгә ғаиләм осоп килде. Ни өсөн Казандан? Сөнки, әлеге лә байғы перестраховались, Өфөлә таныуы могуттар или көтөү могуттар аэропортта Өфө бит инде. Казань бару икенсе республика булғас, ғаиләне шул Казан аша Анталияға осордом инде. Закрыли. Принимайте. Спасибо огромное. Давайте, до свидания. Мин ата икән, анда бесписәлме шул. Пилоттар да уларға. Тамақ тойсы. Шул ғаиләм килеп етте һәм беҙгә уже миңә үҙемә уңайһыҙ ине, үҙем был ағайҙа бит инде, уның ғаиләһе бар тоже. Ул ағайҙа 1 ай йәшәнем һәм мин ғаиләм менән, балам менән һаман ул ағайҙа тора алмайым бит инде. Шуға күрә эҙләй инем квартира һәм әлеге лә баяғы мына тағы ла бер ағай, башҡорт ағай, ул үҙе Рәсәйҙә йәшәй, но Төркиәлә булған аның квартираһы. Тоже миңә Инстаграмдан сығып, яҙып,
шулай мына Түркияле булһагыз, минең квартирала можете яшәп торырга дип, бигрәк кулай килеп сыкты минең как раз гаиләм килүгә, безгә яшәргә квартирала булды. Һәм менә шул агайдың квартираһында без тагылап бер ай яшәник. Шулай итеп без Төркияле сумме мин 2 ай уже яшәнем. Төркиягә менә ингәс, һинең виза ай паспортка штамп кугалар бит инде. Һин как турист илгә инәһең. Һин как турист можешь находиться 2 ай Төркияле. Дальше можно бер илгә сыгып инеп, тагыла бер ай можно находиться, гомумән 3 ай легально. Шунан һуң үзеңнең легальный статусыңды нисектер олайтыр кирәк, әгәр дә Төркияле яшәйм дисәң, ВНЖ алар кирәк, вид на жительство. Төркияле әлеге вакытта безнең Россия гражданнарына ВНЖ бирмәйләр. ВНЖ алу бик авыр. Шуңа күрә без Төркиянән бер икенче илгә сыгу ягын эзләй башладык. Беренче сәбәп шул иде. ВНЖ бирмәйләр. Икенче сәбәп Төркия Россиягә якын, бүтән безнең ФСБшниктар ниләр дигән һәммәк Төркиягә килеп ял итү может, и уйсалулар бар бит инде, тем более уже угрозалар да булды, бездән уйсаласактар икәнен. Шуңа күрә үзем генә булһам, Төркиягә тегеләй булай касып тигерүнем. Гаиләмән булгас, шулай рисковать дип булмай бит инде. Гомумән Төркия безнең Россиягә открытый ил. Россиянең спецслужбаларына һәм дә әгәр дә конкретно берәй кешене мине Россия һораһа, мин әгәр дә безнең Башкортстанга уже конкретно уйсаларга уйлаһалар, хәзер закондар принимают бит инде төрле еще ужесточают. Уйсаларга уйлаһалар, мине Төркиянән һораһалар, Төркия спокойно выдает. Вот, шуңа күрә Төркиялә калу небезопасный ине, и без решили икенче берәй илгә сыгырга. Нинди илгә сыгырга был осракта була. Это недружественный илгә безнең Россия менән, чөнки недружественный илгә сыгып можно политический убежище һорарга. И политическое убежище алһаң, һиңә, недружественный ил һине не выдаст Россиягә. Вот. Это либо Европа, либо Америка. Вот, шулай итеп без уйлай баштадык, кайда ниндәй илгә сыгырга. Короче, машина арендага алдык та, и бүген Төркияле безнең предпоследний көн. Мен Төркияле яшәгәйнем, Анталияда. Thank you, and now a big applause for Alternate! Элекке яшәгән урыннарны барып карап, Анталияны барып карап килергә булдык инде. Ату монда Төркияле күпме 2 ай почти мин булдым, алар 1 ай булды. И ашыгып бер кайла сыкмалык тегеннән шуңа хотя бы мин яшәгән элекке урыннарда барып карага булдык. Ата минишка утыра. Тик. Алсушка утыра. Тик. Мин утырам. Тик. Короче, без поехали. Мен 9 ел элек яшәгән, эшләгән урынга килдем. Эске хәзер инде мәхтәрдер инде ул. Ошонда яшәнек, без монда яшәнек. Офигеть, офигеть, офигеть. Просто ты, һеҙгә ул непонятно, но меня ты прям
Яш сақтар, студент сақтар, ну студент түгіш, яш сақтар еске төшейінде вообще прикольно. Тут все застроили, бассейн на месте. Вот я тут жил. Вот, ну, конечно, комната, в этой комнате жили, короче. Тут купались. Вообще. Listen once to me. Вообще. Яш сақтар. Мен беренсе көрген диңгез ошы тирейini. Шо Түркияга мен ауыл малайы беренсе тапқыр 23 yaşımda işке келдім де. Именно беренсе диңгезді ошында көрдім. Ошы тирәне именно. Исем кетіп қарап тұрдым беренсе тапқыр. Келіп диңгездің шаулауын тыңлап, исем кетіп тұрдым енді. 9 ел өткәс мен ошы орынға келіп тұруы. Вообще прям келе атқанда жүрек дүпілдей, короче. Бая теге не жашаған орынды барып қаранып бетінде. Вообще. Деп короче кеттік еще бір орынға, Анталияға Дуден паркқа. Шол Дуден паркта йөрі тұрғайны енді. Яш сақты шында барып келе алдық. Қараңғы түшмәсі бір өлгір керек. Дуден паркқа барғайнық, ямғыр яуа башланы хәзіріп, шунан вақыт телетмек деп неге океанариумға келдік, океанариумға. И то өлгір хәгәл анда хәзір. Әминәге балықлар көрсәтті біз, балықтар. Біз океанариумға келдік, прям последний вақытқа өлгірдік. Алғылың мечта сбилась. Океанариумға ену мәм алдында не қаршылай бізді, кемел ол апалым боламы, кем екендерді ұныттым. Шыл. Бұнда балықтар, бұл инген гіне ұрын. О, бұяқта джунгли, прям джунгли. Бұнда недер елан хамақ неме аттауы. Бұнда бұлар пиранилар. Охотиться етер которолар. Бармаңды тыққан, менеке хамақ бармақ қалағын. Бұнда уже бір кешін ашағандар. Қара қырыққыны болғы әміне. О, бұл акула му, типа. Ана тегінде бәлекескен акулалар өлі. Вау. Бәді шүлген ташта отырақ. Ана скат елмайып келені. Әміне елмайып келені. Бұнда әттеп аңлашылмайды теге. Вживую қарахан ет, вообще классно. О, мына бұнда тоннель уже, тоннель. Тоннель.Ошында қайда акулалар болады деш. Қайда екен акулалар сегізіне. Ана қарады. Акула. Ей, анда акула көрінен. Әші көрінен. Әміне қара, бұл акула қараға. Әміне ана, түштері қара. Ана әміне, ана. Афикет көрәңі. Акула ана, ой өлім. О түштері құрқыны сүйеті, аяқты тұтып алса кердік бетіне. Әміне қара. Әміне ана ескі қара, ескі. Акула беті қара, бай ма? Акула. Қара, бұл нендей тешік екені? Олар бетіне млекопитающийлар, бұл самка походу. Ну, тіштері хем вообще пипес. Бана шулай болды, достар, біздің Түркиялі оңғы күндер. Артабан видео түшір алманым. Океанариумдан сықтық та қайттық. Әміне елай башланы. Артабан біз ненде илге сыққанды, ненде ауырлықтар аша өткенде. Артабан өйлермін, біздің видеоларды қарап барығыз. Неме айтайым келе? Барылға dur рахмет. Кімдер хочет бізді поддержать, можете поддержать. Ссылкалар реквизиттар қалдырам.
Крипта турасында бір-екі сөз. Мен Түркияле крипта менен заниматься ете алмадым, чөнки мен арбитраж менен конкретно заниматься етем. Онда арбитраж жетитер үчүн карталар асыр керек энди. Түркияле карталар асыр үчүн ВНЖ керек. ВНЖ алып болмады бит инде. Вот, шуга күрә мен түрлүү юлдарын эзлеп трейдинг изучать ете баштадым. Трейдинг менин үчүн ауырраак энди. Вот, и бір эксперттарға сығып, алар менен сүйлөшүп, артабан арбитраж менен бул ашууда давам этебиз. Улар бір программа түзөгөндөрүндө шунун боюнча һәм обученияларды лативден возобновим. Біздің видеоларды қарап барыңыз. Баруңарга зор рахмет. Подписывайтесь, ставьте лайки. Или